Бөек Ватан һугышында катнашкан башкорт язучыларының ижады айрым йыйынтык булып дөнья күрәсәк. Был хакта Өфөлә үткән Башкортостандың фронтовик язучылары исемле фәнни-гамәли конференцияда белдерелде. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыру студияла Гөлсүмә Иштанова. Программабыздың кунагы Башкортстанның Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге Милли китапханаһы директоры Юлдаш Ураксын. Юлдаш Зинурович, һаумыгыз. Хәерле көн. Башкортстандың фронтовик язучылары дигән конференция, фәнни-гамәли конференция, ул беләүемсә Өфөлә үткән зур тарихи фәнни-гамәли форумның бер конференция булып торды. Өлеше булып торды. Кемдер катнашты? Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге милли китапхана хугыш турында хәтер безнең геологтарда һәм китаптарда тигән конференция, төбәкара фәнни-гамәли конференция үтте бит инде ошо үткән аднала. Был конференция бөек еңеүдең 75 еллыгына арнап үткәнләр. Һәм кемдер катнашты был конференцияда? Был конференцияда югары уку йортлары, галимдәре, язучылар, телге белгечләр, китапхана эшчеләре һәм әдәбият яратучылар катнаша алды. Язучылар союзы рәисе Зәки Әлбаев катнашты һәм башкалар. Нинди язучыларның һәм шагыйрьләрнең иҗады өйрәнелде был конференцияда? Шуны әйтеп китәргә кирәк. Күп башкорт язучылары һәм шагыйрьләре Бөек Ватан һугышы башлану менән фронтка китә бит инде. Башкалар рәтендә шулай ук. 18 кеше шулгандан һугыш яландарында торып калып кире кайтты алманы бит инде. Һәм дә уларның һугышка тиклем язып өлгергән 20-30 еллардагы язмалары торып калган кул язмалар, ул әдәби әсәрләр газеттердә, журналларда сыккан булган һәм дә фронтта корреспондент булып эшләгән кайберләрнең язмалары шулай торып калган. Шул эште табып архив менән бергә, язучылар союзы менән бергә шул эште башкарырга безнең бер ниятебез бар. Ошо язучылар, һәлак булган язучылар арасында Мөхәммәд Ярифхай, Али Карнай, Мазар Абдуллин, Сәгыйть Мифтахов һәм башкаларны әйтеп киттем бит инде 18 кеше кире кайтмаган. Һәм кайберләренең китаптары ла басылып өлгермәгән. Әйе, кайберләренең китаптары басылып өлгермәгән. Ул вакытка кайбер китаптар торып калган. Улар безнең китапханала хаклана. Ул прижизненное издание дип әйтәбез бит инде. Һәм безнең виртуаль выставка әзерләнгән. Шул сәбәпле ошо виртуаль выставканы Милли китапхана сайтында күрергә була. Димәк, бүген һәр теләүче был китаптарга күз һала ала. Әйе. Ул китаптар күбеһе дип әйтәм инде латин графикаһында сыккан, ул вакытта шул латин графикада кулланыла инде. Һугышка тиклем. Бына кемдәрнеңдер китаптары сыгып өлгермәгән булган яшь иҗатчыларның дип әйтәйек, уларның кул язмалары кайдан табырга ниятләгән? Әллә ул һезнең китапхананың йөрәк кул язмалар бүлегендә хакланамы? Анда безнең бит инде китапхана буларак барып еткән инде кул язмалар безгә улай барып йөртмәй. Безгә күбрәк шул газет фонды, периодика фонды шулай хаклана. Кул язмаларды аны эзләргә кирәк инде архивтарда күбрәк. Һәм шәхси архивтарда. Һәм шәхси архивтарда. Был язучыларның варисларына мөрәҗәгать итәргә кирәк була. Димәк, бына шундай зур эш, зур максат, бурыстар куйганһыгыз дигәнгә сынапта бөртүкләп һәрбер кул язманы ябып алырга кирәк булсак, шул исәптән язучыларның, һугышта катнашкан язучыларның күп кенә ул сырдагы фронт газеттерендә сыгыш яһауларында исәпкә алһак, Демәк, зур материалды өйрәнергә кирәк буласак. Бұл китап касан сығыр дип көтелә? Кирәһе 9 майга әзер булырмы әле?
Анан хәзер әйтү кыен дөресен әйткәндә, чөнки әдән материалды куллансаң, ул бер срок була бит инде, әле булган материалды. Ул минеңчә берничә елда эшләй торган эш. Бәлки еңер бөек өңөҙөң һикән йыллығын алырда. Һикән йылына әлбиттә сырға була. Аны килһә йылға сырға була инде. Әле әҙән материалларҙы ҡулланғанда, килһә йылға ла сырға алабыҙ беҙ. Әгәр дә үҙебеҙгә ҙурыраҡ маҡсаттар ҡуябыҙ икән, бына ошо һирәк уларҙың ҡулъяҙмаларын да донъяға күрһәтергә тигән маҡсат ҡуябыҙ икән. Бәлки баҫылмаған материалдарҙа табырға булыр. Был эшкә кемдәрҙе йәлеп итергә уйлайһығыҙ? Әлегә беҙҙең шул ҡулъяҙмалар һәм һирәк баҫмалар отделы мөдире Флюр Шерифуллинович Сибагатов ул эште алып бара. Әммә мин әйткәнсә, ул эште тик китапхана ғына эше түгел, ул эште берләшеп кенә эшләргә була. Демәк, был бары тик китапхана хеҙмәткәрҙәрен генә түгел, шул ваҡытта ғалимдарҙың да, тарихсыларҙың да һәм архив хеҙмәткәрҙәренең дә тарихсыларҙың берҙәм эше. Берҙәм эше, дөрөҫ. Шуның менән бергә беҙҙең китапхана шулай эҙләнеүселәр табылһа, беҙ материалдарҙы Ихлас ҡабул итәһегеҙ. Ихлас ҡабул итәбеҙ, бергә әҙербеҙ. Һәм беҙҙең фронтовик яҙыусылар, улар бит бары тик яугирҙар ғына түгел, улар араһында тыл хеҙмәткәрҙәре лә булған. Айырыуса ҡайһы ижадсыларҙың әҫәрҙәренә айырым туҡталыу үтелде конференцияла? Мустай Кәрим, Әнвәр Бекчәнтаев, Байзит Бекбай исемдәрен үтеп киттек, әммә был бит инде шул тиклем ҙур, объемный Зур эш? Эш кенә тимәйем инде, тема. Аны бер конференция сиктәрендә генә ҡарап булмай. Демәк, был әле һирәк өйрәнелгән тема? Ул өйрәнелгән, әммә аны күпме өйрәнһәң дә, аның сигенә сығып булмай тип һанайым. Өйрәнәһе, йәш ғалимдарҙы... Филологтар, тарихсылар өсөн был мөһим эш. Шулай итеп, Бөйөк Еңеүҙең 75 йыллығы уңайынан китапханала тағыла нинди саралар үтте? Бөйөк Еңеүҙең 75 йыллығы шуға ҡарата беҙҙең китапханала күп кенә виртуаль әлеге яңыса коронавирус ситуация менән, ошо сәбәп менән күп кенә выставкалар шул виртуаль пространствоға күсәбит инде, онлайн форматта үткәлле. Шуны мин әйтергә әйтәйем, ошо үткән конференцияларга күп кенә ҡатнашыусылар онлайн формат менән ҡушылды беҙгә. Мәҫәлән, Ҡазандан беҙҙең профессор Исламов Рамиль Фанович, ул Хай Вахитов тигән яҙыусы драматург тураһында үҙенең докладын яһаны. Бөгөн ғөмүмән китапхана ниндәй форматта эшләй? Ҡабул итәһегеҙме? Ғөмүмән китапхана китап уҡыусыларҙы ҡабул итә, әммә беҙ ҙур сараларҙы үткәрә алмайбыҙ, сөнки сикләүҙәр бар. Ҙур саралар тигәндән республикала сәнғәт төне буласаҡ быйыл. Китапхана ул сараға нисек ҡушыла? Онлайн үтә, шулай бит? Ул сарала йыл һайында ҡатнаша, һәм дә быйыл да беҙ бер нисә күргәҙмә әҙерләп сығарабыҙ. Ошо сәнғәт төнөнә арналған. Яҙыусыларға һәм яңы китаптарға башланан. Милли китапхана йыл башында иҫке төрки телен өйрәнеү буйынса курстар иғлан иткәйне. Әлбиттә, был дәрестәрҙең дауамлы булмауына әлегелә баяғы пандемия йоғонто яһағандыр. Бөгөн был дәрестәр дауам итәме, бәлки онлайн рәүештә эшләйһегеҙҙер? Ошо йыл башында бит инде беҙ мөһим эш башлағайныҡ.
ошо иске төрки телин өйрөнүү курстары онда бик генә күп таләпчеләр килде. Ул безнең курс туланса үтте ул. Халык иң башлап шул тиклем күп булдылар. Аларда 2 группага бүлегә туры килде. Һәм дә параллель 2 группа 2 төркем алып бардык. 2 төркем алып бардык. Бына бүген иске төрки телен өйрәнергә теләсәләргә. Ошо дәвам итәргә бәлки кирәктер дә, чөнки кызыксыну һаман да бар, дәвам итә. Шуның өчен без ул курсларда видеокурс итеп язарга теләк бар һәм ошо, әмма аның өчен әлбәттә акча кирәк, без аны грант, Айрым ресурслар кирәк. Айрым ресурслар алыр өчен без аны безнең республика башлыгы грантына бирдек. Илдар Зинарович, әңгәмәгез өчен һеҙгә зур рәхмәт, эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге Милли китапхана директоры Юлдаш Ураксыннан һөйләштек. Игътибарығыҙға рәхмәт. Һау сәләмәт булығыҙ.